Gua, cɛ yɛ nɛr yɛn diaal. Yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ, ba message mi ji̱ right now. I mean, in term tɔ. Mani nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ bia wä ji̱n walɛ tɔ. Malec, suppose dee ben wä run. But ɛn cɛ rɛ kɛ mi la lar yɛn ni ciɛŋ. La go̱o̱rɛ wä ba kɔn, make sure wä nɛnɛ, cɛ ji̱ kɛ dhɔl diaal cɛ gua̱a̱thdiɛn kɔn ŋa̱c cɛ ŋa̱c ɣöö ŋu teti, ŋu teti mɔ. Rɛy dhɔran. Dhɔran kɛɛliw walɛ, malɛ. Kɛ jɛn mal nan te thi̱n. But kuɛlɛ tekɛ kɛ diɔ̱k ti go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ remind kɛ jɛ. Mi nhiamɛ jɛn ɣöö malɛ ɛn dhɔran. Kä dhɔl dɔ̱ŋ ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t pan. Yes, tëëkɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan ti bɛc duŋdiɛn. Ba thilɛ ŋu. Cɛ gua̱a̱ bä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cia kui̱dun cia la̱t. Guɛy jɛ. Mi cäŋ tɛm mi bi bɛc ɛlɔ̱ŋ cɛ bi lɛ la ɣöö nɛnɛ ken kɔn ɛ lät. Kɛl nhiam mi dee lar jɛ yieen ɔ. Ko̱r, wun mi cɔal i̱ Bol Makuei. Cɛ lät kä kɔn ti nyirɔl. Cɛ lät kä jɛ. Kä min ca lar Nuɔri diaal, puc canɛ thil choice wec Nuɔri. Canɛ thil choice. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr mi cɛ ko̱r cɛ ŋuk. Puɔ̱ny ma dee kulɛ wä thi̱n walɛ ɣöö puɔ̱ny rɛwdɛ. But mi cɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn bi kath ɛn däär ɛmɔ. A cɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn bi lath ɛ däär ɛmɔ. Thilɛ kɔn choice wec Nuɔri, thilɛ kɔn choice. Thilɛ kɔn choice. Kɛ ɣöö ɛn gua̱n tɛɛr mi cɛ gar kɔn mi cɛ kɛ bɛ gel thiik. Thilɛ kɔn choice. Banɛ dhil näni rɔ a banɛ rɔ nä. Ɛ bakɛ joc. Ciɛ mëë ca joc pan Bol Makuei. A cäŋ mëë cɛ rɔ wä näni gaat ti tɔ gaat cieŋ. Thilɛ kɔn choice. Bi na dhir näni rɔɔdiɛn. Rɛwdɛ min kualɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Ruac mi a ca latdɛ Nyadɔwnä. Tɛ ruac mi ca latdɛ Mary Nyadɔw nin. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt nanɛ pay wä. Puc tämɛ tɛ ti ŋuan di gɔ̱a̱rkɛ kä social media. Kä ruac mɛ cä kɔn la̱r yɛ pan. Especially gua̱n tɛɛr mi cɛ ŋa̱c ɣöö jaa luth nä. Bɛ riŋ kä ji̱ UN, bɛ riŋ kä kumɛ US, bɛ riŋ kä Kenya, bɛ riŋ kä Ethiopia, bikɛ riŋ kä Uganda, gua̱ndiɛn ni Uganda. Kɛ nyin mal kiɛn kɔn. Ruac nan ca la̱r yɛ Mary Nyadɔw jɛn. Guɛy jɛ gɔaa, guɛy Facebook ni kun gɔaa. Cuɔr cua lo̱o̱n ni ram mi dɔ̱ŋ cia nɛn ci gɔ̱a̱r i̱ mal. Yes, dee rɛl i̱diɛn dee lɔcdan ja jiäk. Dee lɔcdan cu jiäk ko canɛ mi cärkɛ nɛ mɛ canɛ kɔn nɛn mëëdan. But la kɔn waŋdu pal piny agɔaa biɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ ŋa. But min cä kɔ la̱r yɛ cu share. A cäŋ ɛ jɛ ram mi dan da̱a̱k guiy kä cɛ mi ci lo̱k lɔcdu määth. A cɛ gɔ̱r ŋäcni ɣöö ram mɔ kɔn i̱ background kɔn i̱ go̱r. Kɔn thilɛ kɔn mal kɛ Salva. Thilɛ kɔn mal kɛ Salva. Thilɛ kɔn mal kɛ gɛr, i̱ yië gɛr. Ci mal dee, ca mal dee la ba bä cɔl kɛ gua̱n an ca kulɛ ŋa̱c ɣöö ci Nuäär cɛ lar enough is enough kɛnɛ Junubin kɔ̱kiɛn. Salva Kiir mi go̱o̱rɛ mal. A kɔn implement ni mal liɛn ɛmɔ. Ɛ bɛ implement mal liɛn ɛmɔ. Ka mi riɛŋ ɛn Salva Kiir thil mi go̱o̱r kɔn kɔn kɛnɛ Riek Machar. Kɛnɛ diaal kɔn ci wä Jubɛ. Thil mi go̱o̱r kɔn thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä ruac nan cakɔ la̱r yɛ bä, ca la̱r yɛ Lɔŋ Thiaŋ, kä ca la̱r yɛ Nyadɔw. Ɛ wen ɛnɛ ji̱n kä gar ni kɔn la gar official kä IO. You pay attention. Kä nyin wur mi cɔal i̱ Paul Lam Paul Gabriel, Lam Paul Gabriel. Mɛ cɛ gɔ̱r la pekni thi̱n for now. Kɛ ɣöö kɔn we know exactly what we are talking about. Mi la la̱th tin kɛ ɣöö ruacdä bɛ cäk. Wur cuali Johnson Wulony. Wuni guɛy ti lätdɛ ɛ gɔaa. Wec nuɔ̱ɔ̱rä tɛ Kuoth ɛ puc mi la lat kɛn thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Mɔ ci kɔn ɛ la rɔ mëëdan ɛ ka̱n kɔn ben ro̱o̱l ɛmɛ cä jiö kɔn. Mi canɛ tek riek la te kɔn kɛ gök. Gök mɔ la bɛ kä kɔn. Bɛ ben kä kɔn banɛ ko̱ran banɛ bi tɛr jɔɔk gök ɛn ɛmɔ. Min ci tuɔɔk wut cual i̱ Johnson Wulony kɛ ɣöö ci göök kɔn anɛ ti ca kɔk kɛ yio̱w. Ciɛ mëë te da̱k kueth. Kɛnɛ Makuac Tut, I don't know about Makuac Tut. Ɛ tämɛ wut cual i̱ Wulony. Kä lät kɛ ti kɔn i̱ Cɛ jɔɔy ɛ ɣöö Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Kuɛ la guic bɛ jɛ rɔl mi duŋ di̱t mi ce̱tkɛ mi naan. Ruac ɛ ruac kɛ jɛ pan nhiam wur mi cual i̱ Riek Ga̱a̱y. Ɛ jɛn ɛnan cia nyɔɔn nen bä. Ala ley dhɔaaran mëë kuël ɛ lat nhiam. Dee ni diaal dee kɔn mëë ca kulɔ gaak wur cual a Ateny Awek. Jɛn kulani. Mëë cɛ lar ɣöö thilɛ mi ba jiɛ, thilɛ mi ba päl mäni leykiɛn bia kä nä mäni ci kɛn kiɛn ɛn cia yun ɛn. Mi naan dee ra jɛ rɔl mi duŋ di̱t mi cärɛ mi naan mi ŋäc ŋɔak. Cäŋ ni jɛn cɛ dee ŋa̱c ɣöö internationally ba condemn mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö walai ci mi ba nä. Just like that, yes, ŋäc kɔn kɔn Junubin. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn ley ti kɔn te dɔɔr kɛ ti ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn la kɔn ŋa̱ nä. Kuɛ la guic jɛ rɔl mi duŋ di̱t mi cärɛ mi naan. But ni mɛ lär Kuɔth. A wä bi Kuoth a prove a wä ruac yɛ latdɛ thilɛ kac. Ɛ mi ca matdɛ kɛn mi la wa dol kä luri la ba thokdɛ mi tɔt la ba bi ka̱m jɛ. Mi la wa dol kä luri ɛ ja̱a̱ŋ. Ca thokdɛ mi tɔt ca bi wä jɛ wä ji̱n nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ nɛ walɛ. Amäni man pɛlɛɛnikiɛn. Banɛ kɛn ni anɛ mi jäl mi tek yiëë banɛ ni rɛy dhɔaariɛn kɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ bikɛ a can. Ba dhɔr nuɔ̱ɔ̱rɛ dhɔr mi ci Kuoth ɛ poth. Ca kä ɣöö kɔn in tämɛ kä tɔ̱n tekɛ kam lɔɔkä kɛnɛ ŋa̱t ɛn thilɛ mi camkɛ tämɛ ca wi̱diɛn luɔc leni kɔn. Ku ruacdɛ mëë kuël lat kuël kacdɛ jɛn kulani. Ateny Awek kuɛ kɛ ca nɛn tɔrɔ mëë kuël rɔɔdɛ lɛ moc kac jɛn kulani in tämɛ. But ɛ lär Kuɔth. Ɛ lär Kuɔth. But ni ruacdä mi di̱i̱t kua̱thɛ kɛn di̱t ni ruac inan ca la̱r yɛ ɛ nyɛ dɔw. Ɛ ɣöö yɛn palɛ waŋdun piny ɛ lɔcdan ci bi mal a kac. Kɛ ɣöö tämɛ jɔɔc ɛ ɣöö gua̱n tɛɛr cɛ ŋa̱c ɣöö bɛ luuth. But now ca plan B la la̱t kɛ kɛn ja ca luɔ̱ny rɛydan ni. That's why ca kɔn ɣöö ŋu ca kɔn ɣöö mal. Kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ bi da̱a̱k. Kɛ ɣöö bɛ te ram mi te kä tin te nɛy ti kɔn la te gua̱thnikiɛn ba rɔ̱diɛn yuɔth thi̱n. Bi lɔc nɛɛni kɔn in dua̱ckɛ mac piny bi lɔcdiɛn cu jiääk. Bi nuäär rɔ nyɔk dääni. A jɛn cäp gua̱n tɛɛr nɔmɔ. But gaari lar ni jɛ ɣöö ci kɔn la nuäär tëë kɔn. Ca kɔn bia yuɔr kɛ cua kɛ ɣöö banɛ kulɛ bä kuëër wi̱i̱dɛ tɛ tha̱a̱ŋ a i̱ kɛn i̱ mal mal Riek Machar cɛ wä kä Jubɛ kɛ mal. Ram mi wä lɛ kɔl bi jiök wanɛ mɛ ɣän tɛn i̱ mal mi te thi̱n mi kä Nairobi. Ram mi jiön i̱ män rɔɔdu Gat Machar kä thi̱n ji̱n kä Jubɛ. Just simple like that. A kɔn ca dee. Mi wi̱i̱ jɛ wä nɛn. Mi wi̱i̱ jɛ wä nɛn ram mi mɔ la ruac ji̱n mɔ gɔlɛ mi wi̱i̱ guic ci ŋɔ̱ŋ a ji̱ lo̱ŋ kɛ ruacni. Kä ti kɔn a gɔrɛ mi wi̱i̱ guic kuɛ bɛ lɔk. Te mi wi̱i̱ kä li̱th ɣän Galuk. This is how I protect myself from nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ̱. Dit yɛ jiɛ li̱th nan cä bɛ lɔk kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kula my friend kä Facebook almost pär kɛ yit. Ɛ tämɛ ti lat ti cakɛ nɛn ɛ kɛn. Pär wee cä nonsense kiɛn cä kɛ nɛn. Mäni ji̱n inɔ the same thing. Nɛy ti kɔn li̱w rɛy kuäär kɛ gaat kɔn gaarɛ. A lia̱a̱ puc a jɛ ram ɛ pay yɛ ruac pan wanɛ bi liŋ wee cɛ jiɛɛn. Ciɛ ŋa̱r. Ciɛ mi bi nɛy ti kɔn tekä Juba bar nyɔk ŋa̱r kɛ wä na kɛ jɛ. I̱ tɛkɛ mal i̱ tɛkɛ ŋu. No. But bia ŋa̱c ɣöö Kenya kɛnɛ Uganda kukɛ lɛ survive in term kɛ kɔn gɛɛr. Ko ti la̱t kɛ Salva Kiir, imagine Salva Kiir tɛmɛ la lar kɛ yɛ i̱ tɛkɛ billion of dollars. Cikɛ tekä South Sudan. Tekɛ kä Kenya. Ram mi ciɛ Kenya deri yɛ guiy ɣöö derɛ mal derɛ nhɔk kä South Sudan. Derɛ nhɔk di. Bɛ na bɛ kuk kɛ mal mi thil guiy Pagan Amum kɛnɛ Buay Rol Nyaŋ kɛ Paul Malong kɛ tɔn tek kɛ hoteli kɛ more than 1 year. Ɛ mal diɛn cɛ implement. Ba tɛ bi jiäk kɛn thi̱n kɛn Kenya. Ba hoteli kiɛn pay. Ba kɛ moc yio̱w ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛ mal mi lat kɛ kɛn ci ni dan ca wee ca kɛ moc kɛ kam billion, I mean million. Ɛ European Union kɛ mal mɔ ci tekɛ 1 year in tämɛ. Ɛ jɛn i̱ go̱r kɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. It's nothing to do with South Sudan. Ciɛ kui̱ South Sudan ɛmɛ gɔ̱rɛ warɛgak ɛn kuäär Kenya mi nan. But now a general nan ci warɛgak gɔ̱r, ci wur cual wi̱i̱ yɛ cɛ gɔ̱r warɛgak now become millionaire because of South Sudan. Imagine. A jɛn go̱o̱r kɛnɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. But then ruacdä mi di̱i̱t tämɛ jiɔni kɔn yɛn Nuääri. Cuɔn rɔ̱dan jakä wä ba kɔn nyɔk kɛ dääni. Kɛ nyin mali kɛ lam pa̱a̱r ni tɔ̱rɔ. Ram mi wi̱i̱ nɛ ruac ji̱n ɔ la kul block ni jɛ bi move on. Ko̱ŋ i̱ yiëë wä dhɔl kan ka dhɔl kɔn ka li̱w piny ni. Ca kɛ li̱eŋ jɛn ca go̱o̱r tɔ̱rɔ. Thilɛ ram mi bi accept. You pay attention kä mɔ ba gɔ̱rɛ lam puɔl. A ci mɔ ɣöö i̱ gaari Nuääri kɔn kuäŋ gaari Nuääri kɔn bä tɛn ɛ ri thok diɛn ɣöö kɛ ɣöö bi wä tɔ̱ɔ̱c kä Nairobi kä hoteli. Ɛn do ɛn dhaman ɛmɛ bɛ gua̱n ɣöö ba rɔ̱dan la thuɔ̱k. Ɛ la thuɔ̱k di̱t ɛn thuɔ̱k puɔ̱ny thukä kɛ ɣöö thuɔ̱k mɛ cɛ thil ro̱l Nuääri mɛ ɛ jɛn ci dhɔran jakä ɣöö tɛ ta̱a̱ nan. Pä ɣän ɛ jɛ riet ciɛ lar yɛn ɔ. Ɣän yɛn a läni kɔn kɛ kui̱ nɛɛni kɔn ɛn tämɛ cɛ gɔaa whatever mi la tuɔɔk tämɛ Kuoth bɛ la cuŋ kɛɛl kɛ. Ɛ jɛn ɣöö dɔ mac mi cɛ guay bɛ dhil te ni ram mi nääk. Ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn gar diaal kɔn te piny gua̱a̱ ko̱o̱r cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ, ŋa̱c jɛ tɛn nɛy ti la gui̱i̱ kä yɛ. Cuɔr mɛ ri diɛɛr kɛ kɛ lam pa̱a̱r ni ti kɔn dɔ̱ŋ bia nɛn ca gɔ̱r bi lɔc ran lɛ jiääk i̱ kä duɔ̱ɔ̱r in bi nɛy rä ni kɛ ko̱o̱r kä duɔ̱ɔ̱r in te mɛ jɛn ɔn ba ya̱r ɛ ŋa̱t ɛŋni. No. A cuŋni kɔn a bum. Te mi kuny muɔ̱n cɛ dual cɛ ŋa̱c Nuäär power cɛ luny jɔw. Now they are panicking. A wä tämɛ Nuäär mɛ ci kuɛ la Nuäär indiɛn kä la ŋa̱c kɛ ni wä Nuäär power i̱ riäm a ca. Ɛ Nuäär lɛ na la lɔ jɔy dɔɔr ɛ Nuäär mɛ beni. Wi̱ny muɔ̱n ɛn tämɛ is panicking. But we don't care. Huh? A jɛn ɛ ken kɛn kulɛ liŋ ɛn ɛmɔ. Rɛw ri mi ni diɛn ci yɛn gaari ti kɔn in yɛn general i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ ba raan wä tha̱a̱n ɛ ji̱ UN kɛ ŋu kɛ ŋu ŋa̱c jɛ liŋ yɛn kɛ nyin kɔt ti ri. Wuni cuɔn ɛ dhɔt Nuäärä cuɔn ɛ nyɔk prepare. Mëë dan ɛ ca kɔn kɔn wuɔn ɛ wur mi cɔl ɛ Gadedia kɛnɛ Taŋginyɛ. Kɛ mëë lɛl kɛ pa̱a̱r kuɔl ɛ tɔ̱ mi cɔal i̱ Duŋ Arusha. A general mi dɔ̱diɛn ëë ci gaak kɛ gaari. Wuni raan ɛ ŋäc ɣöö mëë dan ɛ ɣöö duer. Yɛn nɛy dee kɔn ëë cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ pa̱a̱r kuɔl. Kɛ 2015. A jɛn ci dhɔran nööŋ da̱a̱m wän walɛ. Ɛnɔnɔ mi cual i̱ Salva Kiir ken yɛn i̱ cu nɛn. Thilɛ mi ŋuɔ̱t kɛ kɛ pan i̱ ko̱ jɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ bɛ cu mar i̱ bɛ na wi̱ny na kɔat i̱ kɛ duŋ election wek kɛ gɔ̱r mɛn i̱ ci li̱w. Ram ɔ ciɛ jɛn la lar kɛ Salva Kiir gua̱l i̱ ŋuak la wa i̱ bi ja̱a̱ŋ wee bɛny i̱ ci yuɛl. Wek kɛ mat thi̱n kä i̱ nɛy ti ba election i̱ ba conducted mɛn i̱ li̱w. Ram i̱ ci li̱w ni 5 years ago. Bɛ election bɛ kulɛ conduct di. Ram i̱ ci li̱w 5 years ago. 5 years ago. Ɛ ram mi ku warɛgak mi kui̱ lɛ thany kä muktab Salva Kiir kuɛ la ram mi tëë kiɛ ram i̱ li̱w bä. Ɛ? A jɛn wä riŋ kɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ti ri kɛ ti ba kɔn i̱ gui̱ny Nuäärä, i̱ Nuäärä nhɔk mal, i̱ Nuäärä bɛ wee election, na lo̱l gat kɔn i̱ ti kɔn. Ti kɔn. Thilɛ kɛ luɔt wee Nuääri. So ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n tämɛ Nuäär power yɛ luny jɔw. Ka̱mnɛ ni dunan thi̱n kuɔmnɛ ji̱th kɔn kɛ nyin kalamparat tɔ. Ɛ kɔn ca dääk ciɛ yɛn general tin diaal ti waŋ ko̱o̱r. Ɛ kɔn ca dääk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cam ŋäni power thi̱n mi thilɛ ji̱ power, you are nothing. Mi canɛ lar ɣöö Nuäärɛ kɛl thilɛ ɣöö party ŋa, thilɛ ɣöö party ŋa. Let stay together. Ɛ jɛn la very important ɛnɔ. Nuäärɛ kɛl bia tɛmal.